Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tuan-puan, Bapak, Ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sambung perbincangan kita mengenai dua perkara ketika seorang dalam sujud salat, yaitu yang pertama menjauhkan kedua-dua siku dari badan dan menjauhkan perutnya dari kedua-dua pahanya. Kita telah bincangkan apa yang dikatakan oleh Imam Asy'arazi dalam kitabnya Al-Muhadzab, bahwasanya seseorang disukai untuk menjauhkan kedua-dua sikunya dari kedua-dua sisi badannya. Dalilnya sudah disebutkan di sini. Imam Asy'arazi mengatakan dalilnya adalah hadis yang dikatakan dari Abu Qatadah. Kemudian seorang yang dalam bersujud juga disukai untuk menjauhkan atau mengangkat perutnya dari kedua-dua pahanya. Jadi perutnya itu tidak menampal atau tidak menempel di kedua-dua pahanya, tapi diangkat dan dijauhkan dari kedua-dua pahanya. Dengan kata lain, pahanya mesti tegak lurus dengan tanah. Selanjutnya kita baca saja sini. Selanjutnya di dalam slide ini Imam Asy'arazi mengatakan apa yang dikatakan beliau Kedua-dua perkara yang tadi itu disebut untuk laki-laki Kemudian bagaimana perempuan? Apakah sama keadaannya dalam keadaan sujud membuka kedua-dua sikunya dan juga mengangkat kedua perutnya Imam Asy'arazi mengatakan, wa in kanat imra'atun dommat ba'duha ila ba'din di anna dzalika astarolaha. Li anna dzalika astarulaha Wa in kanat, dan jika ada seorang perempuan wa in kanat imra'atun, dan jika ada seorang perempuan bersujud dalam salat, domat ba'duha ila ba'din, dia menghimpun sebagian anggota badannya kepada sebagian yang lain. Li anna dzalika astarulaha, karena sungguhnya perkara mereka akan lebih menutup baginya menutup auratnya. Jadi perempuan tidak perlu membuka kedua-dua sikunya seperti laki-laki. Bahkan yang perempuan itu disukai dia untuk merapatkan kedua sikunya ke badannya, dan pahanya juga dirapatkan. Supaya apa? Supaya auratnya itu lebih tertutup, supaya tidak terlihat bentuk aurat itu. Apalagi kalau perempuan itu sholat dengan pakaian yang tidak seperti pakai telekung atau mukena. Dia hanya pakai pakaian jubah misalkan. Jubahnya tidak tidak lebar tidak longgar, dia ketat gitu Kalau ketat apalagi nampak aurat, bentuk aurat tak boleh. Jadi berhati-hatilah perempuan Kaum perempuan ini berhati-hati kalau sholat pakailah lebih baik pakai telekung yang menutupi semua dan tidak nampak bentuk badan Jadi kalau sholat lebih baik pakai telekung atau mukena. Kalau tak mungkin pakai kain dari kepala itu menutupi semua badan.
Kalau hanya pakai pakaian yang seperti jubah atau apanya satu lapis begitu saja, nanti ketika sujud ya, kadang-kadang pergelangan tangan pun nampak tanpa sengaja atau tanpa sadar. Kalau sudah nampak di atas pergelangan tangan, maka auratnya akan nampak, batal solatnya. Begitu juga nampak bentuk badan ya, terutama yang bahagian depan ya, payudara ini hati-hati ya. Nampak bentuknya itu ya, sudah tidak betul ya. Perempuan ini jangan sampai nampak bentuk badan, bentuk anggota badan ya, aurat. Jadi untuk perempuan tidak merenggangkan sikunya. Jadi perempuan dalam keadaan sujud tidak seperti laki-laki ya. Laki-laki membuka, merenggangkan, yang menjauhkan siku dari kedua segi badan. Tapi kalau perempuan dia merapatkan ya, supaya menutup payudaranya, menutup auratnya ya. Selanjutnya apa yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi dalam kitabnya Al-Majmu' ya. Imam An-Nawawi mengatakan dalam kitabnya Al-Majmu', qala Nawawi fil Majmu', qala Syafi'i wal ashab yusannu ayujafiya mirfaqaihi an jambaihi wa yarfa'a batnahu an fahdaihi ya. Imam Syafi'i dan kalangan ulama Syafi'i berpendapat ya, bahwasanya disunatkan bagi seseorang untuk menjauhkan kedua-dua sikunya, ini laki-laki ya. Jadi disunahkan seorang laki-laki ketika bersujud untuk menjauhkan kedua-dua sikunya dari kedua-dua sisi badannya. Wa yarfa batnahu, dan mengangkat perutnya dari kedua-dua pahanya. Jadi kedua-dua siku dijauhkan dari dua sisi badan, dibuka jadi anak, sampai Rasulullah itu berbuat demikian sampai nampak putih kedua-dua ketiaknya ya. Juga perutnya bukan ditampal, bukan dilekatkan, bukan didekatkan ke kedua-dua paha, tapi perutnya diangkat dan dijauhkan dari kedua-dua paha ya. Untuk berbuat demikian pahanya itu mesti tegak lurus dengan tanah ya. Wa tadammul maratu ba'daha ila ba'din. Dan jika seorang perempuan yang bersujud, dia tidak membuka kedua-dua sikunya dan perutnya ya, tapi dia menghimpun sebagian anggota badannya kepada sebagian lain. Maknanya sikunya jangan dibuka supaya auratnya lebih tertutup ya. Aurat yang dekat dada itu ya. Wan Abdillah ibnu Bukhainah ya, telah diriwayatkan hadis dari Abdullah bin Bukhainah radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza shalla faraja baina yadai hatta yabdu wadha ibtaihi mi waraihi. Ini hadis dari Muslim ya. Nah ini ada hadis ya. Hadis dalil membuka kedua-dua tangannya. Ini dalil untuk yang membuka kedua-dua tangan sehingga nampak putihnya kedua ketiak Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Ini perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya.
Ini hadisnya di dalam Sahih Muslim nomor 495. Kita baca saja hadisnya. Haddatsana Kutaibah ibnu Sa'id, haddatsana Bakrun wa huwa ibnu Mudhar, an Ja'far ibnu Rabi'ah anil A'raj, an Abdillah bin Malik bin Bukhainah, ya. Ini diriwayatkan dari Abdullah bin Malik bin Bukhainah. Anna Rasulullah sallam kana idza shalla faraja baina yadayhi hatta yabdua bayadu ibtai. Jadi ini perbuatan Rasulullah SAW dalam sholat yang dilihat oleh sahabat. Sebagaimana Rasulullah bersabda, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Sholatlah kamu sebagaimana kamu telah melihat aku sholat. Jadi sahabat melihat bagaimana Rasulullah sholat, ya, bagaimana Rasulullah SAW sholat. Nah, ini dalam keadaan sujud, ya. Apa yang dilihat? Ini diriwayatkan dari Abdullah bin Malik bin Bukhainah. Beliau ini melihat bagaimana Rasulullah SAW salat. Beliau mengatakan, maksudnya ya, anna Rasulullah SAW, sesungguhnya Rasulullah SAW, kana idza sholla, apabila ada Rasulullah SAW salat, faroja baina yadaihi. Rasulullah itu membuka, ya, merenggangkan di antara kedua-dua tangannya. Maksudnya apa? Dari siku itu direnggangkan, ya, dari badan, ya, jadi dibuka, jangan ditutup, ya. Hatta yabdua bayadu ibtai, sehingga nampak putih kedua-dua ketiaknya, ya. Jadi ini perbuatan Rasulullah yang dilihat oleh sahabat. Sahabat menceritakannya kepada sahabat, sampailah kepada kita yang diriwayatkan dalam Sahih Imam Muslim, ya. Sampai ke kita, karena kita saat ini sampai kepada kita Sahih Imam Muslim, disampaikan juga oleh ulama, ya. Jadi Rasulullah SAW apabila sujud, ya, kedua-dua sikunya dijauhkan dari kedua sisi badannya, dibuka, ya, dibuka siku itu, sehingga nampaklah putih kedua-dua ketiaknya, ya. Jadi ada dua perkara Rasulullah ini mengangkat kedua-dua tangannya itu, ya. Yang pertama dalam doa sampai nampak putih kedua-dua ketiaknya. Yang kedua dalam sujud. Sujud ini dibuka, ya. Kedua-dua siku dijauhkan dari kedua-dua sisi badan, ya. Dibuka di antara kedua-dua tangannya, ya. Jadi nampaklah putihnya ketiak Rasulullah SAW kedua-duanya, ya. Jadi ini yang diriwayatkan dari Abdullah bin Malik bin Bukhainah. Kita lanjutkan lagi, ya, apa yang dikatakan oleh Imam Nawawi dalam kitabnya Al-Majmu'. Wal wadhu, itu yang disebut oleh Imam Nawawi wadha ibtai, ya, dalam Imam Muslim disebut bayadha ibtai, ya. Jadi mana yang disebut di dalam slide ini dalam kitab Al-Majmu' wadha ibtai, wadha itu bayadha, ya, putihnya. Selain itu ada hadis dari Ahmar bin Zazin Bizai, ya, radhiyallahu anhu, ya. Ini dari Ahmar bin Zazin, ya. Dia ada dua hadis, yang tadi Abdullah, ya. Tadi Abdullah bin Malik bin Bukhainah, yang sekarang dari Ahmar bin Zazin, ya. Ini sahibu Rasulullah SAW, ya. Kita baca hadisnya, ya. Hadisnya ini ada dalam kitab Sunan Abu Dawud, ya, nomor 900. Kita baca saja hadisnya, ya. Haddatsana Muslim ibnu Ibrahim akhbarana Abbad ibnu Rashid akhbarana Al-Hasan akhbarana Ahmar bin Jaz'in sahibu Rasulullah sallam
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza sajada jafa adudaihi an jambaihi hatta na'wiyalah. Ya. Maksudnya telah memberi kabar Ahmar bin Jas'in, ya, sahabat Rasulullah SAW. Beliau mengatakan, ya, anna Rasulullah SAW, ini juga beliau melihat. Jadi selain tadi Abdullah bin Malik, sekarang Ahmar bin Jas'in, ya, melihat bagaimana Rasulullah SAW sholat, ya. Dalam perkara ini, perkara sujud, ya. Jadi maksud hadisnya adalah anna Rasulullah SAW, sesungguhnya Rasulullah SAW, karena idza sajada adalah Rasulullah SAW apabila sujud jafa adudaihi, ya. Rasulullah SAW menjauhkan kedua-dua sikunya, ya, dari anjambai, dari kedua-dua sisi badannya, hatta nawiala, sehingga kami melindunginya, ya. Jadi dalam hadis ini disebutkan juga bahwasanya Rasulullah SAW apabila sujud kedua-dua sikunya, ya, dijauhkan dari kedua sisi badannya. Maknanya terbukalah itu ketiaknya, ya. Bukan ditutup ketiak, itu terbuka karena kedua-dua sikunya dijauhkan dari kedua-dua sisi badannya. Jadi terbuka lah. Ada dua hadisnya, ya. Tadi hadis Muslim, yang sekarang hadis Abu Dawud, dan dari dua orang sahabat yang meriwayatkannya, ya. Hadis Muslim tadi diriwayatkan oleh Abdullah